Ou te faatalofa atu i le paia maualuga foi o tatou atunuu o lo o i ai ma papaaao i atunuu mamao, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ia faapea foi le tatou lava atunuu i inei i Samoa i le faafogafoga mai i faasalalauga faalauaitele a le tatou Vaega Faaupufai a le HRPP. E tusa ai foi o le matou tautua faifaipea e ave le tuualalo i le tatou Malo e tusa ai ma galuega faavaega Itu Agai i so o se atunuu o le lalolagi. O nei foi sauniga ma mea o uiga faapati faapenei, o tulaga masani ia i faigamalo faatemokarasi. O le taimi e tulai mai ai le Malo, latou te faia tonu mo le tulaga atinae o se atunuu. Ae i ai lava foi ma le Vaega Faaupufai Agaia o i latou e faaleoina i se tulaga faaupufai finagalo tagata lautele. O lo o tatou matauina pea i tala o mea tutupu i le lalolagi, ia le tele o faigamalo ua tulai ae le lautele o tagata ma faailoa o latou leo ona ua tulai mai e le o gatasi galuega o lo o fai e le Malo, folafolaga sa fai i le taimi o fai ai faiga palota ma le faanaunautaiga na manatu tagata e palota o le mea lea o le a fai. E mafi ai tele atunuu ia i Afelika ma Arapi faapea foi ma Asia i le faifai o folafolaga ona le faataunuuina lea. O le ala lea e manatu ai pea le Vaega Faaupufai, o le vaega lenei e faaleoina ia atugaluga o tagata lautele e tuuina atu i le Malo o faipule o sui o itumalo e malamalama ma e tatau ona malamalama i tulaga o i ai le Malo o le atunuu, ia ma Tulafono foi e tatau ona uia ma usitaia. O le tulaga taua lea i le manatu e tatau ona ola i le Tulafono po o le gagana faa-Peretania, we must live according to the rule of law. O le rule of law, e lua mea tetele e i ai i totonu o le rule of law. O le ola i le Tulafono. O Tulafono e pasia e tagata, lona uiga ua talia e tagata e pei ona pasia atu i o latou Palemene ma talia e tagata lautele o ni Tulafono e lelei ona faavae. Ae a faapea loa e le lelei ona faavae, ona faatautee loa lea o tagata o le atunuu ma savavali e faaali o latou aiatatau e teena ai se mataupu e le o talafeagai ma le latou foi vaai. Mea ia na tutupu, na tutupu lata mai nei i le savali tetee a tinā o le atunuu e tusa ai ma lafoga foi a le Minisita o Faatoaga ua i ai nei e faalumalumaina ai ia tamaitai o Samoa. Tupu foi i le tausaga e 1981, faasaga i le Malo ona o le tulaga o latou faagaulemalie i latou totogi ua tuai ona faia e le Malo se fuafuaga mo latou. Tupu foi i le matou taimi ina ua savali tetee mai ia le Vaega Faaupufai sa amatamea ai, faasaga mai i lenei foi faigamalo. Ia ma lena tou te silafia o le isi mataupu sa tetee mai ai, o le fai o nei fale e faletetele o le tatou Malo. O mea la ia e tutupu lava i atunuu uma o le lalolagi. E fesiligia ai ia le tatou Malo, ma o matou galuega uma lava o lo o fai nei, o le fautuaga e tuu atu i autafa o le Malo e faatatau mo le agai i luma o le tatou atunuu. Ae muamua ona ou momoli atu le faafetai ua toe taliu mai le faigamalaga. Sa ou malaga atu ai e tusa o le valaau ou te auai i se fono e usuia i Ausetalia. Faafetai tele i le tatou mafutaga a le mamalu o le tatou atunuu e lagolago mai pea i fuafuaga mamao ma mau a le tatou Vaega Faaupufai i lo outou talimalo, e ui sa i ai lava le faamoemoe ona na o le po ou te afea ai ia Aukilani, o le a le faalavelave atu ona e le i leva ona toe foi mai ia le afioga i le tatou aao tusitusi sa feagai ma outou i le tulituliloaina foi o le tulaga o le tatou sailiga seleni e afua i luga o pepa o le lulu sa malaga atu ai le afioga ia Leala. Ia faapena foi la ma Ausetalia, ia sa i ai foi le agaga ona o le polokalame o le fono e fai lava sina e fai lava sina pisi tele o le fono. Ia ae ou te faafetai foi i le afioga ia Toleafoa ma le latou polokalame na faigofie ai ona maua ia mafutaga ma le atunuu, ia aemaise foi tina ma tama sa mafai ona tatou feiloai. O la outou agalelei mai ia te au ma le Vaega Faaupufai, ia taui atu e le Atua lo outou agalelei, ia faapea foi ma tulaga uma na tatou feiloai ai, ia ma le faamoemoe o avanoa sa tatou talatalanoa ai faalauaitele, e sa mafai ona maua ai foi le malamalamaaga o nisi o mataupu sa fia malamalama ai. O le aso ananafi na tusa o le ta le 3, ia na maua ai foi ia se faamatalaga i le agaga faavauvau i le itumalo o le afioga ia Mataialin Donetsla. O se tasi o faipisinisi lauiloa i totonu o le talafatai o Apia. Sa auauna atu ai i le mamalu o le tatou atunuu e le gata i Apia nei, ae faapea foi i nuu i tua i le afea pea o lona fale e pasi ma agai atu ai i tua i Safata. Ia, o uiga ia o le tatou soifua, e i ai lava le taimi e valaau mai ai le Atua ia i tatou uma, ia e faapena lava i le tatou olaga o lo o tatou soifua ai, ia faamaise le Atua i le fanau faanoanoa. O le aso foi ananafi sa malaga mai ai ia se au e tauva i tatou lakapi o le taitoafitu, o se au lakapi a fanau laiti mai o tamaitai mai Ausetalia. O lea la o se taimi nei i le aoauli e faatino ai ia taaloga nei, ma o lo o i ai foi le faamoemoe ou te auai atu ai i le taimi e tatala ai. ia taaloga nei. O lo o faagasolo foi ia faafiafiaga o lo o faatino e le tatou Komiti a le Malo o tapenaga o le 60 tausaga. Sa i Savaii i le sisiga o le fua, ia, ma o lo o faaauau ia nisi o faafiafiaga i luga o le eleele fou i le malae matagofie sa tapena e le Malo o Saina, ia, ma ua tatala nei mo sauniga a lo tatou Malo. O le.